wonder where you are. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take.
Woi, videonya wis mulai iki lho. Loh, udah mulai ta? Walah. Aku sih lihat PC ini, bro. Wah, apik ya. Aku jadi pengen beli. Isok putih gitu warnanya. Hai, selamat datang di channel Hesakom. Kali ini kita akan mereview sebuah PC yang telah kita rakit tadi. Di sini untuk build PC-nya full berwarna putih. Jadi kita akan mereview kembali untuk spesifikasi lengkapnya yang telah kita tunjukkan di awal video tadi. Di sini untuk spesifikasi lengkapnya untuk prosesornya kita menggunakan AMD Ryzen 5 3600 dan kemudian di sini untuk RAM kita menggunakan dari Adata XPG Spectrix D60G. Di sini 16 GB dual kit dan sudah RGB juga. Dan kemudian di sini untuk motherboardnya kita menggunakan motherboard dari ASRock B450M Steel Legend. Di sini aksennya ya nggak terlalu putih tapi mendekati putih lah, silver, dan ada aksen camonya. Jadi cocok untuk build berwarna putih. Dan kemudian di sini ada SSD dari Adata dengan seri Spectrix S40G 256GB dan sudah RGB juga. Dan kemudian di sini untuk graphic card-nya kita menggunakan graphic card dari MSI dengan seri GeForce GTX 1660 Ventus 6GB XSOC. Dan di sini ada power supply dari Aerocool Lux 550W 80 plus bronze. Dan di sini ada hard disk juga dari Seagate sebesar 1TB untuk menyimpan data. Dan untuk casing di sini casingnya ini paling keren banget, bro. Untuk casingnya di sini kita menggunakan dari Paradox Gaming dengan seri Dragon Slayer. Namanya keren sekali, Dragon Slayer. Dan di sini untuk fiturnya ini sangat keren juga. Untuk bagian LED depan dan fan-fannya di sini ada fan bawaannya dari casingnya sebanyak 3 buah. Di sini untuk LED dan fan-nya bisa dirubah dan sinkron. Kita mencet tombol LED yang ada di bagian atas ini. Nah, di sini akan berubah untuk warnanya. Di bagian depan dan di bagian fan-nya akan berubah sesuai dengan mode yang ada pada bawaan dari casingnya ini. Jadi menurut saya dengan casing harga 500 ribuan ini dari Paradox Gaming Dragon Slayer ini worth it banget, bro. Tapi di sini ada minusnya. Untuk motherboard yang disupport sini hanya sampai dengan ukuran micro ATX. Jadi untuk motherboard ukuran ATX tidak bisa support ke dalam casing ini. Oke, sekarang kita lanjut ke tes benchmark dan tes game-game yang akan kita mainkan. Kira-kira game apa saja yang bisa dimainkan oleh PC dengan spesifikasi seperti ini? Lalu, berapa FPS yang bisa dihasilkan oleh PC ini? Oke, kita lanjut ke tes gamenya langsung. Kita lihat seberapa powerful PC ini. Wah, apik, bro. Jadi pengen ya.
Oke, sekian video review untuk PC gaming kali ini. Jangan lupa klik tombol like-nya dan jangan lupa klik tombol subscribe-nya yang ada di bawah sini. Dan apabila kalian mempunyai sebuah pertanyaan ataupun banyak pertanyaan, silakan saja taruh pertanyaan kalian di kolom komentar. Tanya saja sebanyak-banyaknya. Dan apabila kalian berminat untuk PC seperti ini, silakan saja langsung datang ke Hexacom, High-Tech Mall lantai 1A nomor 84 Surabaya, atau bisa langsung chat WhatsApp kami, dan follow juga Instagram kami, serta cek Tokopedia kami. Untuk info lengkap silakan cek di kolom deskripsi. Oke, sekian untuk video kali ini. Kita akan bertemu di video selanjutnya. Dadah!